Erev tov lekulam, ibonchauvin nilhah pha. Parashat Lech Lecha. Parashat Lech Lecha a hi Abraham in Canaan gam, Israel gam ahin jot ding chungchang a Pathen in, "Chen, napenna gam dalha in lang, napa in dalha in lang, kaseina gam jon in," atina thu hin tin, tunlha isei diu chu ahi ahile, tunlha i topic diu chu, topic ni hin tin, topic ni chu, hoilai tah chu Pathen in apatepna hi mong mong ham? Abraham a dinga Lech Lecha, napenna gam dalhan ati chu, ahoilai tah chu lhepna ham? Pathen in, hiche lai mun chu katepna gam najotna ahile, kahaosatsah ding, cha nanei ding, namin thang ding, ati chu la. Ahoilai tah chu patepna ham? Ipi ati ahile patepna kiti thei ham? Hitobanga thilpha muna thei ding chu. Chuchu khat hin tin, anina a, itih teng le gal bol ding, itobang dinmun a i um teng le gal bol a, itobang dinmun a i um teng le taona man tho ding ham, ti chungchang thu toh sei u hitin. Tun, Abraham thusim lhangpi chu le mi jousen ihet diu hetsa ahin, kagingcha in mi jousen ihet soh kei diu chu. Hijeh chun athusim lhangpi chu, athusim Abraham ahung penna a pat, aneo a pat ahung let dan ho chu, chu seida tang katin. Ale, Abraham chu tun introduction meimei dan in thusim chu introduction hin bol in katin, i parasha diu. Parasha masa, Parashat Noach. Parashat Noach chu YouTube a kahin koi man ta ahin. Parashat Noach a chu ipi kisei ham, achaina lama chu Abraham te inko chu Ur Kasdim a pat ahung kichon uva, Haran gam anjot pa u. Ur Kasdim a pat ahung kichon uva chu hoilam jon ding hiuvam tile Israel gam jon dinga hung u. Ahung pana uva lamkah lah a Haran gam anjot pa uva ahile, hiche kah lah a chu apa in Haran gam chu nom asah in tin hung cheng den ta. Chuphat a chu Pathen in Abraham koma, najinu kipui in lang, nachenna gam, napenna gam dalha in lang, nachenna gam dalhan lang, napa in dalhan ti chu. Hiche chu topic ding khat hin tin. Hiche chu hiche Haran, Ur Kasdim chu ipi jeh a dalha u ham iti ahile, asopipa Haran, Haran kitipa athi phat na chu Ur Kasdim an dalha u. Apan jong Nimrod hi mi kitah lou ahi ti chu ana hetdoh pan ahi chu. Ale Haran hin chanu ni toh chapa khat ahin in tin, achapa chu Lot, Lot iti pau chu Haran chapa ahi a. Achanu teni chu Milka toh Iska kiti in tin, Milka chu koi ham, Iska chu koi ham, Iska chu koi ham tile Sarah imeinu, Abraham jinu ahi in tin. Chulai khanga chu Torah kipeh nailou jeh a sopi kicheng thei jong himai thei kahepoi. Ale Haran chu asopipa, Abraham a dinga Haran chu asopipa ahi a, asopipa chanu toh kicheng tin ahi chu. Abraham hin kum 25 a ji nei ahi a. Ale hiche, וכעת הוא בן 75 ועדיין ללא ילדים. Hiche Haran gam a kona ahung potdoh uva, Haran gam an dalha a, Israel gam an jot na chu 75 ahitai ti chu, Abraham chu. Pathen in thil ni a kiteppi, Pathen in Israel gam nan jot na ahile, שיהיו לו בנים, cha anei ding, ban le haosatna apeh ding, aminthang ding. Ale hung ahile Israel gam chu hung ahile Israel te, Israel gam hi koi khut noiya ana um am iti ahile, Noach twikhanglet jou a hi Noach in achate ho hi gam ahoppi in tin, Shem chu Israel gam ahoppi a, Ham ahile gamdang apeh hin tin, vang chu Ham hin Shem, mabul jou a hi Noach athi jou nung langa hi Israel gam an lo e ti chu. Abraham ahung kichonlut na jong chu Ham te gam ana hi e chu, Israel gam chu. Ale, Khonung teng le Pathen in hiche gam chu nang kapeh ding nahi ati chu. Ajeh chu ipi ham, Noah in jong Shem koma ana pehsah ahitai jeh chu. Hiche chu ati dim, khonung teng le nasun napah ten ahin lu kit thotho diu ahi ati chu. Ahile Israel gam hung lutna hile kel lhung ta. Israel gam seh seh a kel lhung ahi chu. Pathen in leiset asem a pat na number one, akhatvei channa dinga leiset a kel lhahna akhatvei na ahi ati chu. Hiche chu ima gel det det lou a Abraham jong kel alhah lhah a chu Egypt gam lang ajon soh pai ati chu. Hiche Egypt gam ajot soh uva chu ajinu hoidan ahin mudoh e ati kit ta chu. Ban le Egypt a hung uva Sarah asel dan ho, ipi ipi dan ho chu seida tau hitin. Lot jong chu haosatna a phatthei kiboh ahi chu ipi jeh ham iti ahile Abraham toh akinai jeh a, Abraham toh achenkhom jeh a. Abraham achenkhom, Abraham a kona nunchan khanchan thilpha jat jat ajildoh. Mi tzadik toh kinai a chu phattheibohna chang ahi kiti chu. Chujeh a chu Lot in Abraham anailut jeh a chu ama jong haosatah a hung kinungle ahi chu Egypt gam a pat ahung potdoh uva chu. Chuche Egypt gam a pat ahung potdoh jou, chomkhat jou nunga hi Lot kelching te ho loi in mi gam a kel agachin uva, mi hon a ana ganehsah uva ahile Abraham kelching te ho loi in gucha nahiuve, hiche hi Gezer ahi bou e atiu. Ipi jeh a Lot kelching te ho loi chun hiche chu aganehsah u ham iti ahile, amaho gel dan a chu Abraham chilhah te ho gam ding ahita ahile, Abraham in la tuchan geiya cha anei talou ahile, hiche hi Abraham in cha neilou, acha nei talou ahile, Abraham nei le gou chu kon alu ding ham, Lot in alu ding ahi, tia agel jeh uva chu, amaho adan a kigel uva aganehsah u ahi ati chu. Chuphat a chu hung kinah lo phat uva Abraham in jong sopi ihin, hijeh chun kidel po hite, kina po hite, hijeh chun ikinah sangin atia, kikhen jo ding ati chu, kikhen jo hon ahi chu. Kit le Lot in hoilam gam akijot nam tia ahile, Sodom le Gomorrah gam khu ana jon e ti chu. Ipi jeh ham tia ahile, Sodom le Gomorrah gam khu, gam hoi leiset chunga dinga gam nom pen, tulai khanga Switzerland iti ho. Ti sanga jong nom jo ahi ti chu. Mun engthet, Greenland, mun nomtah, theitui jouse, thingna namtui, namtui jouse, thei atui jouse, kena mun ana hi e ti chu. Hiche Pathen in Yam HaMelach, Yam HaMelach khu Pathen in sem tila pat a asem ahipoi ti chu. Mihemte chonset jeh a kisuhlo ahibou e ti chu. Hiche Yam HaMelach chungchang thu hile, parasha kit le seinau hitin. Tuchung i topic u jong hipoi. Hiche introduction kahin bolna meimei hintin. Hiche chu Abraham in akikhen hon a chu, Lot toh kikhen hon a chu, kinai tah a kikhen ding ahi, ti chu. Kikhen hon jongle, kinaicha um kho, um ding. Naboi teng jongle, kahung kithopi loi loi ding, ti ahi. Ahile Pathen in hiche jou a pat a hi Abraham koma hung kilah kha tapoi ti chu. Ipi jeh ham tile, mi chonsete lamlhah ding le lou mi chu mi nunnem ahi, kiti chu. Hitobang ma a chu Abraham jong mi phalou Lot toh akinai jeh a chu Pathen in ahin kimupi nom talou ahi chu. Chuphat a chu gamlha tah a hung cheng lhon ta. Hung kikhen del lhon phat na chu Lot chu khonunga Nimrod in soh a kai ahi chu. Hiche introduction kahin bol hintin. Introduction chu thusim ho hi, Abraham thusim ho hi mi jousen ihet sau jong hintin, chua chu themcha bou kahin sei chu. Tun pan le hin i shiur u. Midrash Rabbah, Midrash Rabbah Bereshit a chu ipi kisei em ti ahile, Bereshit thuchenga, semtil thuchenga, thucheng ani channa a chu, tohu vavohu. Leiset chu ahom keu le aguh keu ana hi ti chu. Athucheng Chazal te in, tohu vavohu, bohu. Hiche thuchenga kona chu ipi ajildoh uvam ti ahile, vehaya choshech ati chu. Lechosek haya. Thimpi ana jinge, ati chu. Thimpi ana jinge ti chu, hichea kona chu ajildoh chu ipi ham tile, thimpi ana jing, leiset, Bereshit na kisim jouse hi mihem ten in tho chu. Bereshit lekhabu sunga, Semtil lekhabu sunga thu kijih jouse dungjuia mihem te in hinkho in man u ahi ti chu. Akum akum a, akhang akhang a hitia chu hung che ahi ti chu. Ale, vehaaretz tohu vavohu, vechoshech ati chu. Thimpi ana jinge ti chu koite khang ham iti ahile, dor Enosh. Enosh te khang chu ana hi ti chu. Enosh in Avodah Zarah, milim semthu ana hou. Leiset chunga dinga milim semthu hou masapen ana hi kit ahi chu. Rabbi Yehuda toh Rabbi Shimon in, dor Enosh nikra choshech ati chu. Enosh te khang chu thimpi ana jinge, Bereshit na thimpi ana jinge ti pa chu aseina ahi ti chu. Al penei tehom. Hiche chunga chun, thimpi chunga chun Pathen lhagao ana lamleng lele e ti chu. Hiche al penei tehom, hiche thimpi chung le twikhanglen chunga chun Pathen lhagao chu ana lamleng le ati chu koi khang ham iti ahile dor Enosh khang ahi ti chu. Enosh khang a, Enosh katin, slicha. Dor hamabul, Noah khang a chu. Noah khang a jong ipi ana ti tam ti ahile twisang ana len a, twisang let chunga chu. Parasha masa isei lou jeh uva chun hethem lou mai thei u hintin. Hinla Sabbath nin kasei nan. Hiche twikhanglen chunga teva Noach. Ja chu, kong chu, Noah kong chu, a gematria ho ikhut khom lele ahile Pathen min soh ahi chu. Achuti ahile Pathen Shekhinah umna mun tina ahi chu. Noah twisang le, Noah twi chu, Noah kong chu. Hiche Noah kong chu Pathen Shekhinah umna tina ahi chu. Semtil a Pathen jong twikhanglen chunga Pathen lhagao ana lamleng le e, tia kisei banga chu. Noah khang a jong twikhanglen chunga Pathen lhagao ana um kit ahi chu. Ale, Ruach Hashem merachefet al hamayim. Hashem lhagao chu twikhanglen chunga ana lamleng le iti pau chu. Noah khang hintin. Vayehi or, Gemara Masechet Baba Batra in. Vayehi or, hiche chun vah hung um hen, ti chu. Hiche vah hung um hen ti pa chu, or hizriach mimizrach. Or hizriach mimizrach tia koi kiminvo masapen ham, iti ahile Avraham kiminvo masapen ahi chu. Avraham khang a pat a chu, Vayehi or, Bereshit lekhabu a Pathen in, twikhanglen chunga Pathen lhagao ana lamleng le a, thimpi ana jing a, chujou a chu vah hung um e, kiti chu. Ale leiset a dinga, leiset hin salvah masapen koi ham, Avraham. Ipau Avraham hung hi chu. Ale, Masechet Avodah. Masechet Avodah Zarah, Gemara Masechet Avodah Zarah a chu, Chazal ten ipi ti asei uvem ti ahile, leiset hi Pathen in 600,000 expiry ape e ti chu. 600,000, 6,000, kum 6,000, kum 6,000 ding ding in leiset ana sem. Kum 6,000 ding ding a leiset ana sem pa chu, 2,000, 2,000, 2,000 ana hop khen ahile. 2,000 kum, 2,000 generation kum 2,000 masa pen chu Tohu kitin tin. Tohu chu ahom keu. Ipi ham ahom keu? Pathen asem ahile mihem pa in ahung pinpin a chonset asem pai. Ahom keu hi pai. Tohu vabohu. Tohu vavohu. Ahom keu ana hi ti chu. Hiche pa chu ipi jeh ham, Cain in Abel atha a, leiset a mi that masapen hung kipatna. Pathen thu ngailou hung kipat masapen na chu Tohu kiti chu. Hiche kum 2,000 sung chu Tohu hita. Kum 2,000 ani channa pa chu Shana Torah kiti chu. Torah kum. Torah generation. Torah generation toh hung kitekah intin. Kum 2000 ban ding pa chu, abana kum 2000 hung ding pa chu, eiho khang hi tai chu. Hiche chu Mashiach khang hi hung hi ding ahi ti chu. Mashiach jung kikhomatna, Mashiach jung dondohna, ahung kipan ding ahi ti chu. Chuteng le chun Mashiach hung ding tin ahi chu, eiho khang kum 2000 jou teng le. Ale tun, ve leu hen. Kum 2000 masa Torah. Kum 2000 Torah, Torah kum pa chu. Adam khang a pat na Noah khang chan gei chu kum 2000 masa ti taute. Hiche sunga chu tohu vavohu pa toh tekah intin, kum 2000 ani channa pa a kona chu Nikra Beshem Or. Abraham chu muthim lah a meivah hin saldoh masapen ahi jeh a chu Haor Hizriach Mimizrach. Leiset chunga hin salvah kit masapen chu koi ham, Abraham ahi jeh a chu hiche kum 2000 ama a pat a kum 2000 kah chu Torah hung kiti chu. Hitobang ma a chu Midrash Rabbah, Shemot Rabbah a chu. Midrash Shemot a chu ipi kisei ham tile, Hachodesh Tet Vav na a chu. Tua isei bang uva chu, kum 2000 tohu vavohu hi a, kum 2000 ani channa chu Torah chu, Torah chu ipi toh tekah ham, vah toh tekah ahi chu. Achuti ahile Abraham khang a pat na chu vah hung vah pat kit ta. Achuti chu hitobang idea tobang chan a chu Midrash Rabbah, Shemot Rabbah a, Tet Vav na a chu, 15 na a chu, ipi asei ham tile Hachodesh yihye lahem Rosh Chodeshim. Hiche lha hi nangho dinga Rosh Chodesh hi ding ahi ti chu. Lha jouse pi hung hi ding ahi ati pa chu. Yihye lahem Rosh Chodesh. Ale tun Rosh Chodesh chu vekit leu chun. Rosh Chodesh hi, Rosh Chodesh a pat na ni khat, ni ni, ni thum, ni li, ni nga, tia nan sim tou, nan sim tou, nan sim tou ahile, ni khat ni a pat na hi lha hi hung vah cheh, hung vah cheh, hung vah cheh, hung vah cheh, hung vah cheh a, ni 15 ni le. Ni 15 ni teng le khun full moon hung hi ahi chu. Hung vah set intin. Ni 15 jou a pat na, ni 16 a pat na khu, ni 30 tokah a khu. Thim cheh, thim cheh, thim cheh, thim cheh, thim cheh kit na, ani 30 ni le khun, leiset a hi thimpi jing ahi ti chu, second ijat ham khat khu. Ale, hitobang ma a chu, Abraham a kona khang 15 gei hi, Am Israel te dinga, i vah pen u, Am Israel te nampi sung a hoi dan, i loupi dan u. Akimudoh thei ti chu. Veleu chun, Abraham, sim tavang. Khang ijat na a kona chu, Abraham a pat na khang ijat na chan gei chu 15 lhing ham tile, David lengpa toh Solomon lengpa. Amani khang chu 15, 16 hi hon ahi chu. Chan gei a chu Am Israel te hung vah to pe. Abraham, Isaac, Yaakov, Yehuda, Yaakov chapa Yehuda, Yehuda a kona Perez, Perez a kona Hezron, Ram, Aminadav, Nachshon, Salmon, Boaz, Obed, Ishai, David, Shlomo. David chu gematria a jong, numerical value a jong 14 hi kit ahi chu. Hijeh a chu a 12, a 14 na toh, a 15 Solomon lengpa khang. Chu Am Israel te hi in a am peng u, in a vah thet u ahi ti chu. Ale hiche jou a pat na chu veleu chun, Solomon chapa Rehoboam, Jeroboam, Abia, Asa, Jehoshaphat, Jehoram, Hizkiyahu, Joash, Amaziahu, Uzia, Jotam, Ahav, Hizkiyahu, Menashe, Amoni, Yeshayahu, Jehoiakim, Zidkiyahu. Zidkiya lengpa jong veleu chun, a 30 na hi ahi chu. Abraham khang a pat a nan sim to peh a, nan sim suh peh ahile, Zidkiyahu, a 15 na pa chu Solomon lengpa hi a, lha jong nikhat ni a pat a ni 15 ni a full moon. Vah thet, leiset vah thet. Ni 16 a pat a nan sim ahile, Rehoboam a pat a nan sim suh kit na ahile, a 30na Chidkiah kha 5 chu ipi ti tam iti ahile, Chidkiah kha 5 chu Avodah Zarah na dimset ta. Rehoboam khang a pat na chu lengte ho hi, leng jong ama chunga bou kileng kipu ta, Israel pumpi sunga leng apu jou talou. Chidkiyahu jong achaina a, amit asuhchot pi uve ti chu. Hitobang ma chu Rosh Chodesh jong, ni 30 ni a pat, Rosh Chodesh a pat a ni 30 ni a, ni 30 ni hi leiset a thimpi ajing e, iti bang uva chu Chidkiah khang 30na pa jong amit ana choi chu. Ale tun. Enjoy sei u. Lot. Lot chu koi ham? Abraham chapa. Sopipa chapa. Lot kiti hi, Lot hi amin hi Aramaic pao a isei ding ahile, sapsetna tina ahi chu. Sapsetna Aramaic pao a chu light ati chu. Light. Light ati uvin tin, chuchu sapsetna kiti chu. Langkhat kitna, Lot chu Besamim tina jong hithei kit. Hoiya kimu am? Yosef asopiten ajuh mang uva chu. Tehillim a jong kisei, Sam a jong kisei, David lengpa in. Nagenthei petna jong asung lama chun huhdohna um thotho e ti chu. Igenthei pet hijing jongle, Pathen in asung lama hi guhthima huhdohna eikoipeh thotho e ti chu. Hitobang ma chu Yosef jong akijuh mang jing vanga chu, langkhat kitna huhdohna akoipeh e ti chu Pathen in. Hijeh chun, hiche laiya Ishmael chilhah te ho, Yosef ana chote ho chu nidanga hi kerosene ngen, kerosene ngen ana kivei u ahi ti chu, thao ngen ana kivei u. Ahivanga chu, hiche Yosef achoh diu nikho tah chun, thao pulou uvin tin, Besamim, gimnamtui, gimnamtui joh ana pu ni khelkhel u ana hi kha e ti chu. Agimnamtui min ho chu ve leu chun, Bible nasim leu chun, ivet na, Nahor, Sri, Velot ti chu. Velot. Lot min hi chu, Lot chu namtui min khat tin hi chu. Ati ahile Lot chu, hoilai tah gimnamtui hi mong mong ham? Iti ahile, Lot a kona Ammon to Moab, Moab te a kona Ruth, Ruth hung peng a, Ruth a kona koi hung peng a, David lengpa. Israel namtui in hung kipan kit thotho hi chu. Ale tun. Abraham chu Pathen in patepna. Lech lecha. Lech lecha me'aretzecha ti chu. Pathen in Abraham chu patepna soma apatep ma, abona adinpi jou soh kei, abona ajo soh kei. Hiche lah a chu Lech lecha hi Chazal te in Bereshit Rabbah, Parashat Noach, Ot Zayin, Parashat Nun Hei, Ot Zayin na a chu ipi asei uvem ti ahile, Amar Rabbi Levi bar Chaita, shnei pa'amim ketiv lech lecha, ipi ati ahile lech lecha. Lamed Chaf Sofit, Lamed Chaf Sofit gelgel hi chu. Ipi ati ahile, lech lecha chu thucheng ni chu aman kop ham? Iti ahile, ipi jeh ham iti ahile, Pathen in Abraham apatepna amasapen chu, abang khat loi, Chazal te, Rabbi abang khat loi in asei ahile, meithuh sunga akiselut chu ahi, ti loi um in tin, ahivanga Rabbi atamjon vang apom nom, apom hih uva. Ajeh chu meithuh sunga kiselut ding chu Pathen in apatepna ahipoi ti chu. Pathen in asol lou laisea chu patepna hilou ahi chu. Abraham ama le ama kipilutna, kichomlut ahin tin. Apatepna masapen chu, napen nagam dalhan lang, napa in dalhan lang, kaseina gam hin jon in, ati pa chu. Hiche pa chu patepna ahi ti chu. Lech lecha, lech chin. Lecha, nanga dingin kiche in, tin ahi chu. Ale, lech lecha a chu patna ahi a, patepna masapen ahi a. Patepna anukhah pen, asomchanna jong chu lech mama thucheng hi kit ahi chu, veleu chun. Tuchung i parasha uva lech lecha, chin. Ale, patepna asomna a chu ipi ti tam, velech lecha el eretz haMoriah. Chin lang, Moria lhanga chun kaltou in lang, nachapa ngaipen, nachapa deipen, na lungset pen, Isak thoi dingin hungin. Ati chu. Patepna masapen jong Lech Lecha a kipan, anukhah pen jong Lech Lecha tia kipan ahi chu. Tuchung parasha uva Lech Lecha double a kiseina lo jeh chu ipi ham? Lech a kapat na hile, Lech mama kachai ding ahi, ti vetsahna jong hi ahi chu. Ale tun. Or HaChaim in. Or HaChaim in ipi ti asei am? Dohna anei intin Or HaChaim in. ויאמר השם אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. Abraham koma, Pathen in Abraham koma, chen, na penna gam dalhan lang, na chenna gam dalha in lang, na penna gam dalha in lang, na pa in dalhan, ati chu. Mi khat chun achenna gam adalhah ahile, apa in apenna gam adalhah ding hetsa chu la. Na chenna gam na dalhah tah le, abon a na dalhah ding ti ni chu la. Ipi ati ahile abana chu asei be teitei ham? מארצך, na chenna gam. מולדתך, na penna gam. מבית אביך, na pa in. מארצך, bul penpen a, thucheng masa penpen a, מארצך ati pa chu. Na penna gam, na chenna gam na dalhah le, na penna gam jong na dalhah ding ti na hita chu la. Ipi ati le thucheng chu abana pang asei be teitei ham? Hiti ahile, a parasha a seder pa hi amuvan poi ti chu. Ahithei poi ti chu. Asei ding dol tah chu, ויאמר השם אל אברהם, לך לך מבית אביך. Hiti chun sei le kilom ahi chu. Or HaChaim in asei dan a chu. Ipi ati ahile, hitia asei lou ham ti chu. Na pa in dalha in lang, na penna gam dalhan lang, na chenna gam dalhan, ati joh lou ham? Hitia chu ti joh lou a, ipi ati ahile, מארצך, na chenna gam dalhan, tia apat na ham, ti chu. Mi khat chun i chenna gam i dalhah le, i penna gam toh i pa in dalhah ding chu alou thei lou, ahi ding sa chu la. Ahi ding sa pa na sei ta ahile, aban teni sei be da jing tang o. Ipi jeh a na sei be teitei ham, iti ahile. Rashi in asei ahile, כל דבר, ולתת לו שכר על כל דבר, על כל דיבור ודיבור. Athucheng asei jouse a hi phatthei aboh nom jeh ahi ti chu. Thucheng Pathen in Abraham koma thucheng aha seidoh laise a, apa in dalhahna ding meimei hi jing jongle thucheng tamtah asei ahile, atam seidoh laise a phatthei bohna hung tam ding tina ahi ti chu. Chujeh a chu atamna thei thei dinga asei ahi ti chu. Rashi in. Ale tun. Abraham chu patepna amasapen, Pathen in apatepna masapen chu, na penna gam, na pa in dalhan ti chu patepna masapen ahi ta ahile, hiche patepna masapen chu ipi kisei ham, Lech Lecha kiti chu na. Lech Lecha kiti chu. Ale amasapen chu Lech Lecha a kipatna ahile, anukhah pen jong Lech Lecha a kichai ding ahi ti chu. לך לך אל ארץ המוריה. Moria lhanga na chapa hin puitou in lang ti chu. Ale tun, Or HaChaim in question adoh be kit in tin, nangin ipi ati ahile, na penna gam, na chenna gam dalhan nati toh, na chapa kei a ding hin thoi nati na, teni hiche teni patepna teni chu, na tekah api got ham ti chu. Tekah api thei mong hinam ti chu. Ipi ati ahile na koi khom ham? Ipi jeh a thucheng kibanga na koi ham ti chu. Ipenna gam dalhah, ipa in dalhah, ichenna gam dalhah toh, ichapa ngaitah, ichapa lungset tah thoi ding chu. Amani chu ipi ati le, nate kah khom ham, nate khom ham ti chu. A question chu. לעתיד לבוא, Gemara Masechet Sukkah, נ"ב עמוד א' na a chu. לעתיד לבוא מבואו הקדוש ברוך הוא ליצר הרע ושוחטו בפני הצדיקים ובפני הרשעים. צדיקים נדמה להם כהר גבוה, ורשעים נדמה להם כחוט השערה. Pathen khonung teng le, yetzer hara hi alol hung at ding, yetzer hara hung suhmang ding ahi ti chu. Hiche teng le chun, צדיקים נדמה להם, tzadikim ho chu, mi tzadikim ho chu, mol sangtah toh kilou diu. Mi phalou te ho chu, samjang tep toh kilou diu ahi ti chu. Ipi aseina ham? Ipi aseinom na ham ti chu. הללו בוכין והללו בוכין. Ani ni ni, ani gel gel uva kap diu. Tzadikim te jong kap ding, rashaim te jong kap ding. Tzadikim ten ipi akapi diu ham? היאך יכולנו לכבוש הר גבוה כזה? Ipi ati ahile hitabanga mol sangpi hi ina chop khup thei u ham? Ina chop khup jou u ham? Tin akapi uve ti chu. Rashaim ten ahile ipi akapi uvam? היאך לא יכולנו לכבוש את חוט השערה הזה? Ipi ati le hiche samjang tep jeng jong hi ina palgal kai jou lou u ham? Tin akapi uve ti chu. Ale tun, אם ככה, har, mol sangtah toh hiche samjang tep chu iti natekahpi got ham ti chu. Na, hitobang ma chu napenna gam dalhan ati toh, nachapa ngaitah, nalungset tah hin thoi in ati chu, iti natekahpi got ham? Gemara in asei be kit in tin. Yeshayahu bung 5, chang 18 na. Nasim nom uva nasim leu chun, hiche a kona chu. Ban le Gemara Masechet Sukkah, Masechet Shabbat, ק"ח עמוד ב' na jong. Harav Eliashiv, זכרונו לברכה, in ipi ti asei em tile, זה ודאי ניסיון העקידה קשה יותר מניסיון לך לך. לך לך, napenna gam, nachenna gam dalhan ati toh, ati sanga, chapa thoi ding chu hah joma ding ahi ti chu. Ahivanga chu nisayon, patepna khat, mihem in patepna khat imu petna hi, patepna pa koma chu lo, apatna ahi, khatvei apatna ahi, lo, iti ngeingei ahile, abanpa chu, abanpa tengle, bailam ahitai ti chu. Amasa penpen a, nisayon masa penpen a ken nati ahile, abanpa hi hah cheh, hah cheh, hah cheh, hah cheh ahi ti chu. Samjang chu jang khat ahi pet a, botan nop. Tamtah ahung hi tengle, botan ahah ahi ti chu. Tua igel dan uva chu, hiche nisayon patepna, chapa thoi ding patepna chu hahsa lheh le kilom ahi chu. Ahivanga hahsa poi ti chu. Tua formula isei bang uva chu, Yetzer Hara in khatvei nalhep ma, akhatvei patna a, apatna a, lo, kanom poi, nati ngeingei a ahile, abana pa chu lo ti nom ding ahitai ti chu. Amasapen a hi hah in tin. Ahivanga chu Lo, nati ngei ngei ahile, abana pa chu bailam ahitai ti chu. Abana pa bailam tah dan chu itobang ham, samjang khat botan tobang ahitai ti chu. Ken, hiche Haran nahung lhep a, ken nati ngei ngei ahile, aban teng le lo ti ding chu mol sangtah chopkhop ding tobang ahitai ti chu. Achuti ahile, hoilai chu hah mong mong ding ham, Akedat Yitzchak, Yitzchak kithoina dinga chu Abraham patepna kipe chu hah mong mong taponte ti chu, hah louhel ding ahitai ti chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, amasa penpen, Lech lecha me'artzecha, napenna gam dalhan ati a chu, Yetzer Hara hi hahpan a pang ahi ti chu, nom hih in, nom hih in tia hi, Abraham lunggel a hahpan a pang ahi ti chu. Ti chu ajo tah jeh a chu abana chu, Sarah imeinu, Israel gam hung lhun ahile kel lha kit ta. Abana Egypt a che le ajinu hung kilahpeh kit ta. Lot toh hung kidil kit ta. Lot gal a gahuhdoh kit ta. Jat jat. Hiche patepna jat jat antu, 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 antu. Akedat Yitzchak, Yitzchak kithoina chu asomchanna, achaina penpen ahi chu. Chuti ahile tamtah anjo tah chu la. Hinjeh a isei uva chu, abul pat patna a, lo natipeh ngei ngei, Yetzer Hara chu lo, no natipeh ngei ngei ahile, aban pa chu samjang tobang bou hi ding tai, itiu chu la. Ti tah uva ahile, asomchanna pa chu Abraham dinga hah lou ding ahitai ti chu. Ahile tun, chuti ahile, Lech lecha chu ahah jo e iti tah uva ahile, Or HaChaim in asei, hin hap be kit leng. Lech lecha, chen, napenna gam, nachenna gam dalhan ati pa chu ahah jo iti tah uva ahile, David lengpa in, David lengpa in achapa Shlomo koma, Shimei ben Gera kiti pa, Gera chapa Shimei hin David lengpa adeh tinten hintin, hiche adeh tinten, leng David hin deh tinten chu Gemara in ipi asei em tile, tha ding ahi ti chu. Halakha jong ahi chu. Chua chu David lengpa in jong hiche Shimei ben Gera chu tha ding agot intin, ahile tha thei lou ahi chu, amona ding, amona thei ding proof um thei lou. Ache phat na hi achapa Shlomo koma hi, nachihna mangcha in lang, hiche Shimei ben Gera kiti pa hi thana ding lunggel gel in ti chu, planning bol in, hol in ati chu. Ahile Solomon lengpa in jong, Solomon in jong, achihna alhu amancha intin, Shimei ben Gera koma hi, tunia kipat a Jerusalem nakhel a, Jerusalem khopam a napotdoh ngei ngei a, Nahal Kidron, hiche vadung, Kidron kiti vadung, Kadron kiti vadung chu nakhel ngei ngei a ahile, Mot tamut, ati chu. Nathi ding ahi, ati chu. Nathi ding nikho ahitai, tin ahi chu. Hitia chu warning ape chu Shlomo in. Thu ape chu. Shimei ben Gera koma chu. Shimei ben Gera hin atil abul a pat a Jerusalem pot ding lunggel nei jong hilou. Jerusalem pot inge jong ati jong ti kha lou. Chulai khanga bang chu Jerusalem hi ima jouse in aum ahi chu. Atil a koima jouse in jong Jerusalem, adam sunga Jerusalem potdoh khalou jong dimset ahi chu. Potna ding lunggel jong neo nei khalou hel pa chun, Solomon lengpan hitobanga thu apeh phat chun, potnom tinten tai ti chu. Apotnom tinten in, nikhat agapot tai ti chu. Gapot in ahile, achuti ahile, agapot ta ahile ipi hi am? Lengpa thusei manglou ahitai chu. Lengpa thusei manglou ahitah jeh a chu, David lengpa, Yehuda leng, Yehuda leng hina dem deh tina ahi chu. Achuti jeh a chu thana thei ding proof ahung um ahi ti chu. Hitobang ma a chu, yetzer hara jong, thil phalou jong hung hi a le, ijat a le, kithanom cheh cheh chu. Thil khat chu eihung kiseipeh ahile kithanom cheh cheh chu. Example a jong, mi khat in lampi kah lah a hi emu ahi chu. E, kamu e, ati chu. Aloipan, hoichem, hoichem, ti chu. Amu phat na, hi, ti kit ahi chu. E chu kidah ding um hi hetsa chu la. Min e kamu e tile ipi a, hoichem, hoichem nati teitei o. Chua chu min asei le kithanom dihset ahi ti chu. Solomon lengpa in jong Shimei ben Gera koma Jerusalem kiti nakhel lou ding ahi, ati chu. Nidanga Shimei ben Gera in khelna ding lunggel jing jong agel kha lou pi a. Solomon lengpan ahin sei le alunga hung um pan ahi chu. Hitobang ma a chu Pathen in jong Abraham koma, Lech lecha me'artzecha. Chen, pot in, ati ta ahile, pot nom tinten le kilom ahi chu. Ale bailam ding ahi chu, mi khat sei ijat ta ahile thil chu bailam ji ahi chu. Ale achuti ta ahile, nache ahile haosatna kapeh ding, tuchan geiya hi cha nei theilou a um nahin. Kum 25 a ji nei ta. Tua kum 75 lhing ta. Tuchan geiya cha nei nailou. Kaseina gam najotna hile cha kapeh ding, haosatna kapeh ding, minthanna kapeh ding ati chu. Chutile hoilai tah chu patepna ham ti chu. Or HaChaim in ipi ti asei ham iti ahile Abraham ache jeh chu hiche patepna a, hiche price jeh a chu che ahipoi ti chu. Alo um ding pa jeh a che ahipoi, Pathen sei jeh a che ahi ti chu. Kasher dibarta. Nasei bang banga che kahi ti chu. Nasei bang banga che kahi ti chu. Hiche nei le gou neipeh ding ho, cha neipeh ding ho, kamin nasuhthang ding ho chu gel jong kagel phapoi ti chu. Nache ding nati ti chun, che dingin kakigel pai e ti chu. Abana nasei ho chu, gel pha in jong kanei poi ti chu. Achu Pathen in chen ati le che ahi ti chu. Chijeh a chu Pathen in, chijeh a chu patepna pa chu, price dei jeh a che ham, le Pathen thusei jeh a che ham. Tia ahile, ache jeh a chu patepna hithei mong mong ham, in ti thei u chu. Chuti ahile patepna hung hi mai chu. Abraham in nei le gou ipi ho, a price ding dei jeh a che ahilou jeh a chu patepna kila ahi ti chu. Ale tun. Apatep nina a chu, Nisayon nina a lut leu hen. Pirkei de Rabbi Eliezer, Perek Chaf Vav na a chu. Pathen in leiset asem a pat na, leiset chunga hi kel ana um khalou ahi ti chu. Kel jong um khalou, ahivanga Abraham chu Israel gam ahung ahile, Canaan gam ahung ahile, Israel gam seh seh in kel ana lhung e ti chu. Shene'emar, tuchung parasha u, bung 12, chang 10 na chu, Vayehi ra'av ba'aretz, vayered Avraham Mitzrayma. Israel gam chu kel alhah jeh in, Egypt gam ajon soh e ti chu. Egypt gam ahung a chu. Vayehi ka'asher hikriv lavo Mitzrayma, vayomer el Sarai. Ajinu koma, Egypt gam ahung a chu, ajinu koma hi, mi melhoi nahi in. Hijeh chun, amaho gam Egypt mite hi, mi melse tah te gam ana hi uve ti chu. Avam a, avam a, ahoi a, ahoi mo jing u ahi ti chu. Sarah imeinu chu ngou a ngou, ahoi a, ahoi chu. Hijeh chun Abraham in jong, in jo le, Egypt te chu achondan u chu, mi ji adeichat uva ahile, ajipa atha uva, ajinu kichenpi jiu ahi chu. Ajipa hilou, ipi jeh a nasopipa kahe nati ding ati ham ti ahile, sopipa ahi ahile chun atha ngailou u chu. Asopipa ahi ahile nei le gou tamtah apeh jiuva, anaonu kichenpi jiu ahi ti chu. Langkhat kitna Abraham in jou seilou ahi chu. Asopinu hi ma chu le. Asopipa chanu chu. Sopi tabang mang hi jing ahi chu. Ale, ipi ati ahile Abraham in twi ahin galkai u chun, Hine, Vayomer El Sharai Ishto, Hine na yadati ki isha yafat mare at. Tunin nahoina kahin mudoh e, ti chu. Abraham in Sarah koma chu. Kum 75. Kum 75 jen jen kicheng hon ta a, jinu ahoi le hoilou, ahetlou ham ti chu. Gemara Masechet Kiddushin in. Mi khat chu kupa noiya nadinpi a, naji dinga, nathenso dinga ahile, amel namu tokah a, ji dinga nathenso theilou ahi ti chu. Achuti ahile, Abraham in Sarah imeinu chu amu khalou ham ti chu. Tua chu amel hoina mu pan. Nidang a vet khalou, amu khalou hi o. Amu lou chu iti kichenpi ham. Ahipoi ti chu. Pirkei de Rabbi Eliezer in. Abraham chu Egypt gam a ahung un ahile, Egypt gam kiti chu gamlah lah a gambuh pen ahi ti chu. Gambuh pen ahi tah jeh a chu, gambuh gam a chu ahung lut phat na chu Sarah imeinu ahoina toh, ahoilouna chu alhehkhen thei pan ahi ti chu. Nidang a chu ahile gambuhna gam a umlou ahi jeh uva chu, ahoi le ahoilou a lhehkhenna um dehlou. Lunggel lhehkhenna um dehlou. Tua chu gambuhna gam a hung um phat uva chu thil ahoi le, numei hoi le, numei hoilou ti chu hung kihedoh pan ahi ti chu. Abraham Egypt gam a agakumsuh a, ahung kinungle langa ache lama, nei le gou tamtah puma hung kinungle ta. Ahung kinungle langa hi, ache lama agipana jouse, ahin jotpa kit in, ache lama a hotel lhunna jouse tadaote. Hiche hotel lhunna jouse a chun ahung gihpa kit e ti chu. Ma, achelai chu nachena lama nahopana mun chu hopa kit teitei ngai ham, ti chu. Hopa kit teitei ngai e, ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Abraham chu Israel gam ahung lut lutna hi ipi asei tam. Chassid khat hin. Neh ding neilou, sum le pai aneilou phat na hi. Natohna um mong mong talou agam a chu. Chuphat na hi foreign gam a che chu. London gam ti taute. London gam a neh hol a gache. Gache London agalhun lhun a hi Juda pasal khat, Juda khat amu e ti chu. Juda pa chu hou ngailu behseh lou. Ama in jong hiche Chassid pa jong chun, Juda hou ngailu behseh lou pa chu atilkhou e ti chu. Pathen loupi dan, Pathen chu ima jouse ahi. Neh le chah hen lang, haona hihen lang, ipi hen lang, damtheina hen lang, ima jouse hi Pathen a kon ngen ahi. Ti hin atilkhou e ti chu khat pa chu. Ati ahile khat pan jong, Slicha, khongai tadin. London a hi ipi jeh a nahung ham ti chu. London a ipi jeh a nahung ham ti chu. Khat pan jong, Parnasa, neh hol a hung kahi ti chu. Ipi jeh a neh hol a nahung o, nathusei toh, tua nathusei chu kibang talou chu la. Pathen chu ima jouse ahi nati a le Israel gam chun kium thim thim in lang ipi London a nahung bol ham. Ati chu. Hitobang ma a chu Abraham jong, ahung a chu Canaan gam, Israel gam ana jot na chu mi jouse hi Pathen thu a tilkhou e ti chu. Pathen hi ima jouse ahi. Lei le van semtu ahi. Aman pehmo anei poi, ati le chu mi jouse hi. Seipeh ahile, kel hung lhung ta. Mi jousen nuisat gam ta chu, Abraham chu. Pathen in, Israel gam nahung ahile kahin haosat sah ding nahi tia kitem hilou ham? Na Pathen jong chu, atiuvin anuisat gam tauve ti chu. Chuphat na chu kel hung lhun phat na chu Egypt gam a chesuh e ti chu. Egypt gam a chesuh a, Egypt lengpa in, Pharaoh in, sum apeh jouse chu alah e chu. Ahung kinungle langa jong, Egypt gam ajot suh a jong chu, alhun pana jouse, ajot pana jouse hin totchat veina anei uve ti chu Abraham chu. Na Pathen hoilang gei hitam? Kahin haosat sah ding nahi atipa. Nang hung masang se in, neh aning in, nang nahung a pat in, Israel gam a kel alhah in, neh ahah e, tin totchat veina ana nei uve ti chu. Hijeh a chu akile lam a jong, ajot pana jouse a chu galhung pa kit ahi ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, ve tavang. Tua hi, nei le gou tamtah puma kahung kinungle ta, namu uvam? Pathen in kahaosat sah ding nahi, tia eikitepna chu, guilhung ahitai, ti vetsah ding le hetsah dinga chu, ahung lama ana jot pana jouse chu, ajot pa kit ahi ti chu. Hiche chun, Kiddush Hashem, Pathen min asuhthengna, Pathen aloupina pa chu hetsah nom jeh ahi ti chu. Ahile tun, dohna khat. Tun, Lot hung kiman ta chu. Hung kinungle uva ahile, Lot hung kiman ta. Lot chu Nimrod in amat ahi chu. Lot chu Nimrod in amat a, Abraham in agahuhdoh. Agahuhdoh a hung kinungle ahi Sodom lengpa in. Thusim ho hi shortcut ngen a kasei chu, thusim ho chu a simple tah a sei jong dimset in ding in tin, mun dang na ngai diu hin tin, chu chu sei dia tang katin. Hiche Lot agahuhdoh a hung kinungle langa chu Sodom lengpa in ipi asei em tile, hiche, nangin mi neihuhdoh pi ho, kagam mi neihuhdoh pi ho neipe in lang, nei le gou jouse hi, sum le pai tamtah pi hi, kahin choipeh e, nanga dingin che kit lah in ati ahi chu. Abraham in, hiche Sodom lengpa chu, Rabbeinu Bachya in koi ham iti ahile, Malki Tzedek ahi ti chu. Malki Tzedek tipa chu koi ham iti ahile, Shem ben Noach, Noach chapa Shem ahi ti chu. Leiset a dinga Juda te lah a Kohen masapen chu koi ham, Shem ben Noach, Malki Tzedek tu Kohen ahi jong ati ahi chu. Chuti ahile Kohen pa in sum apeh chu la nom lou a, Pharaoh in apeh chu ipi jeh a la nom ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile tua isei bang uva chu, Malki Tzedek in Sodom lengpan apeh chu Pathen min aloupina ding umlou ahi chu. Pathen min loupina ding umlou. Pharaoh in, Pharaoh koma gache a Pharaoh in sum apeh jouse alah chu Pathen loupina ding um ahi ti chu. Ipi jeh ham? Canaan gam a hung kinungle tengle Canaan mite koma, ve tavang, Pathen in akitepna aguilhun sah tai, tun nei le gou tamtah kanei e, atina thei ding um ahi chu. Malki Tzedek in sum apeh a chu Pathen in ahaosat sah e tina ding lampi umlou ahi chu. Mite in ipi agel diu ham? Injole Malki Tzedek jeh a haosa ahi, tin gel khante tia chu lah lou ahi ti chu. Khaojang tep hihen lang kengkoh khao tep hijongle kalah lou ding ahi ti chu Abraham in. Ti chu hin tin. Hiche jou a chu Egypt gam a pat ahung kumsuh ahi, chomkhat jou a Lot toh hung kikhen ta, Lot toh hung kikhen a chu Nimrod in, leng nga ho in, leng li in, leng li kithu a, leng nga ahung dou u. Hiche chungchang thu a chu. Bung 14. Bung 14 chang 1na chu sim leu chun. Hiche a chu Nimrod chu, Amraphel kitipa chu, Bimei Amraphel. Melek Shinar, Shinar lengpa Amraphel chu koi ham iti ahile, Nimrod ahi ti chu. Rashi in. Anoi lama chu Rashi a chu ve leu chun. Rashi in Nimrod ahi ti chu. Nimrod in Lot ahung man e ti chu. Lot chu ipi hi a, ipi jeh a Lot in, ipi jeh a Amraphel in Lot chu amat khel khel ham ti chu. Hiche chu, ויקחו את כל רכוש סדום ועמורה ואת כל אכלה וילכו. ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם, וילכו והוא יושב בסדום. Zohar lekhabu in tua asei u. Tuchung parasha u. Yud Aleph na a chu. Bung 14, chang 11 na a chu ve leu chun. ויקחו את לוט ואת רכושו בן אחי אברהם. Lot toh רכושו, anei agou pumin, anei agou pumin, chule, anei agou pumin, chule Abraham sopipa chapa, ati ahi chu. Zohar lekhabu in question abol in tin. Ipi ham, ויקחו את לוט ואת רכושו. Lot toh anei le gou pumin alauve, apui uve, ati pa chu ipi aseina ham ti chu. Kicheh lou ahi chu. Hitobang chu thusei dan hi mong ham ti chu. ויקחו את לוט asei ding dol tah chu, ויקחו את לוט אחי אברהם. Abraham sopipa chapa Lot toh anei le gou chu alah uve, ti le kilom ahi chu. Tua chu hita louvin Bible a chu. Lot le anei agou le, anei agou pum, Abraham sopipa chapa, ati ahi chu. Ipi kiseina ham ti chu. שואל זוהר הקודש, הקדוש, אנחנו לא יודעים. Hiche a chu, ויבוא הפליט, פליט kitipa chu ahungin Abraham ahung seipeh e ti chu. Hiche a chu Abraham jong mi 318 toh achen gal agasat e ti chu. Rabbeinu Bachya in asei ahile, Midrash Rabbah, Mem Gimel Amud Bet na a chu. 318 mihem jenjen toh ache poi, Eliezer toh bou che ahi ti chu. Abul tila chu veleu chun, Abraham chu Egypt gam a ahung kumsuh uva chu. Egypt gam a ahung a Sarah imeinu chu Pharaoh in adeichat jeh a, apui a chu. Hiche jan a chu Sarah imeinu hoiya um am? Pharaoh leng inpi a um ahi chu. Abraham hoiya um am? Hotel a. Alhunna ding hotel a um ahi chu. Ale Abraham in hiche jan a chu ipi abol am? Sarah in ipi abol am? Atao e ti chu. Sarah imeinu ahung tao, Sarah imeinu ipi ti tao am, Pathen. Naseina banga, kajipa koma naseina banga, nakitepna banga, katepna gam a nache ahile, cha kapeh ding, haosatna kapeh ding, tin, hitobang dungjuia chu kache hon ahile, kile alhun tah jeh a tua Egypt gam a neh hol dinga kache suh hon thu bou ahin, hitia hi eikiman hi, tia tao ahi chu. Langkhat a Abraham jong tao ahi chu. Tua chu Lot ahung kiman ta. Lot ahung kiman phat na chu a student 318 toh achen gal agasat uve ti chu. Gal agasat uvin tin. Hiche nilhah chu ipi nilhah ham iti ahile Pesach nilhah ahi ti chu, machah tahpen u ahi ti chu. Machah tahpen u. Abraham in a student ho jouse koma, imacha tah u, namacha tah u, ngauvin lang, iche diu, gal iga bol diu, gal iga sot diu, iga sat diu. Tin a student ho chu asei tai ti chu. Sarah imeinu, najinu akimat petna gal bol ding gol louva, Lot nasopipa chapa kimat phatna gal bol dinga nakigot ham? Ma dakhuf. Ipi emergency lom lom ham tin a student te chun asei tauve ti chu. Rav, jing le kut man jou lang teng le ichena ahi diu o. Abraham chun hung uvin, a student ho koma chu hung uvin, houin sunga hung lut uvin, itao diu, itao khovah diu ahi. Lot akiman tai, ti tong o. Najinu, ajinu Sarah kimatna atao bang chun. Ipi jeh a langkhat a natao a gal bol lou a? Tua chu ipi ati ahile tao lou a gal bol ding jong natup kit hitam ti ahi chu. Najinu kimat joh pehpeh chun gal bol a chun kilom ahi chu. Abraham toh Eliezer che hon a vutvai achom hon chu, vutvai chu Pathen in miracle abolpeh in thalchang asusah e ti chu. Isaiah hu a. Isaiah hu bung 41 na chu. Vutvai chu thalchang asusah e ti chu. Hiche jan a, Sarah imeinu kimat ni jan a chu Sefer Hayashar, lekhabu, Hayashar kiti lekhabu in, ipi ti asei em ti ahile, alang lang a atao hon in ti chu. Sarah jong tao, Abraham jong tao, gal bol ding lunggel, gel poi ti chu. Injai sei u, Lot in, Lot hung kimatna, Lot aga huhdoh a Abraham in Eliezer toh che hon a gal aga bol hon. Lot ahin huhdoh hon. Jail a tang jousen huhdoh hon a hung kinungle hon ta. Hung kinungle hon langa hi Sodom lengpa in ana welcome e ti chu. Hiche Sodom lengpa in ana welcome pa chu tuchung parasha u Yud Dalet, bung 14, chang 23 na a chu. Im michut ad srok na'al ve'im ekach mikol asher lach, velo tomar ani asrecha et Avraham. Kengkoh khao tep hijing jongle kalah lou ding ahi ti chu. Sodom lengpa na welcome na a chu nei le gou tamtah pe ding agot ahi chu, pe ding agot na hile Abraham in kengkoh khao jing, hijing jongle kalah lou ding ahi ti chu. Hiche a chu Pathen in jong Gemara Masechet Sotah, Yud Zayin na a, Amud Alef na a chu. Darash Rabba, Bishchar she'amar Avraham Avinu. Avraham Avinu in, Avraham ipau Avraham in, Sodom lengpa koma, hiche nilhah a chu, hiche ni a chu Sodom lengpa na welcome a, nei le gou apeh got na ama in, kengkoh khao tep hijing jongle kalah lou ding ahi, ati jal chun Pathen in mitzvah loupi tah ni ape ti chu. Ipi ham? Khao toh kilou mitzvah chu. Tzitzit. Tzitzit khao toh tefillin. Mitzvah apeh lou e ti chu. Hitobang mitzvah nabol jal a chu. Hitobang hichan geiya mitzvah loupi kapeh ding nahi. Ipi le itobang ichan gei lom lom a loupi ham? Lot aga huhdoh chu. Vet diu ahi chu. Tun. Ipi ati ahile, Sarah imeinu kimatna chu galbol lou a taotho a. Ipi ati ahile, Lot kimatna chu taotho lou a galbol ding agot ham? Tua, Sarah imeinu kimatna atao chungchang thu toh, Lot kimatna gal abol chungchang thu chu hilchetna dingin. Rabbi Elchanan Wasserman kitipa thusei sei leu hen. Parashat Besalach a chu, Am Israel te Egypt gam a pat a ahung potdoh uva, Twikhanglen in galkai masang uva, Twikhanglen panga i um uva chu, Pharaoh in ajahdoh phat na, Am Israel te ajam uve ti ahet phat na chu aman jong sakol kangtolai puma andel ta chu. Aja toh andel. Thal toh, manchah toh andel. Am Israel te in twi panga manchah neilou, chem jong neilou, thal jong neilou. Moshe Rabbeinu koma kiphin u ta chu, kiphin uva ahile Moshe Rabbeinu in ipi asei am? Shemot bung 14. Shemot bung 14, chang 14 na chu, nangho sat ngai louva Pakai in gal nasatpeh diu ahi, ati chu. Hashem yilachem lachem ve'atem taharishun. Nangho khel a Pathen in gal nasatpeh diu ahi. Kicha hih uvin, tao uvin, ti chu. Chuche chu Pathen in jong Am Israel te koma, Moshe Rabbeinu koma, ipi nabol u ham, che tauving. Twikhanglen chu galkai tauving. Ken nasatpeh nave tauving gal chu, ati chu. Chujou chomkhat jou a chu, ahung hung uva ahile, lamkah lah a, Amalek ten achan lheh kit tau chu. Amalek ten achan lheh uva chu ipi ti kit tam? Moshe Rabbeinu in Yehoshua koma chu, chen, mi lheng in lang, mi lheng chilset in lang, Vayavo Amalek, vayilachem im Israel Birfidim, Refidim a chu, Amalek te toh hung kidou tau chu, Vayomer Moshe leYehoshua, Bachar lanu anashim. Mi lhengdoh in lang, Amalek toh gal kakisatpi tante chu. Shemot bung 17, chang 9 na. Mose in Yehoshua akihoupi a, mi nalhendoh ding, Amalek toh gal nakisat ding ahi ti chu. Twikhanglen panga um lai uva chu, Am Israel te koma tao uvin, Pathen in nasatpeh diu ahi ti chu. Refidim ahung lhun uva Amalek ten achan lheh a chu, Moshe Rabbeinu in Yehoshua koma, gal bol thei ding mi lheng in lang, gal Amalek te toh gakisat in, ati kit ta chu. Twikhanglen panga bang chun, Pathen koma tao uvin Pathen in gal nasatpeh diu ahi ti tang o. Abraham in jong ajinu kimat na chu gal bol lou a Pathen koma tao. Lot ahung kimat na chu tao lou a gal agabol ahi chu. Hitobang ma a chu Chanukah lai a. Chanukah lai a chu Yevanim, Greek te in ipi ham adeichat u chu. Itahsa u deichat lou, tahsa tha ding agot mong mong lou, ilhagao u suhbuh ding agot u. I Torah sim u ajah da u, Torah ijil diu ajah da u, hou ibol diu ajah da u. Itahsa u eivet da lou. Hiche a chu Maccabi te ho hung kipan uva, gal agasat u chu. Gal agasat uva anjo tau chu. Purim kut a chu ahi kit na ahile Purim a chu vele chun Esther lengnu in ipi asei em? Am Israel te koma chu Susan khopi a chun kisukhom uvin lang ni thum an ana ngol uvin ti chu. Haman in lehashmid veharoch ulabed et kol Yehudim mina'ar ve'ad zaken vetav venashim bayom echad. Ateh akhang geiya suhchimit ding agot Haman in Am Israel te. Chuphat na Esther lengnu in jong mipite koma, ni thum an nangol diu, ni thum Pathen koma natao diu, tia thu apeh. Eisuhbei got u Haman in Israel ihinau asuhbei got. Mihem, imihem hinau asuhmang got. Tha chimit ding, alen aneo, ateh akhang abona, tha chimit ding agot. Hichea chu Esther lengnu in, kipat uvin, gal bol uvin ati lou. Ni thum an ngol uvin lang tao uvin ti. Greek te in tha ding eigot lou u. Tha ding eigot lou piu chu Greek te in tha ding eigot lou u. Ahivang Maccabee te kipan uva gal asat u chu. Ipi jeh ham? Rabbi Elchanan in Chanukah a chu Greek te in ipi deichat u ham tile, ilhagao u suhbuh ding agot u. Purim a chu Haman chun ahile, ilhagao u ihoubol pau chu asuhbui lou pi chu. Imacha engkhanna engsetna umlou pi chu. Hou ibol u chu ajahda lou hel. Ipi ham ajahda? Itahsau amu nom lou ahi chu. I Juda hina, itahsau chu. Ichurau. Imihina pau, imihem hinau chu amu nom lou. Mihem hina pa chu noimang ding agot ahi ti ahi chu. Houin a ikikhop ho, Torah ijil ho chu, hicho chu ama dinga khohsah lou ahi chu. I Torah sim uvin, ihoubol uvin, asuhbui lou pi chu Haman. Achuti ahile, ipi ti tam? Tahsa kiti chu, hakol bidei shamayim, chutz miyirat shamayim. Ima jouse chu Pathen khut a kingam ahin, hinla, Pathen gin ding, houbol ding, Pathen ama tahsan ding kiti vang chu, hiche seh seh bou hi eiho khut a um ahi ti chu. Hiche tailou, Pathen tahsan ding le Pathen gin ding tailou, adang jouse hi Pathen khut a um ahi ti chu. Chuti ahile Chanukah chu ipi toh kisai ham? Pathen tahsan ding toh kisai chu. Pathen tahsan ding toh kisai ahung hi teng le, emunah langpang hung hi teng le, ei kipat ngai. Ajeh chu ei khut a um. Purim a chu ipi ti tam ti ahile, tahsa toh kijop man ahi chu. Tahsa toh kisai ahi chu. Lhagao toh akisaina umlou. Achuti jeh a, lhagao toh kisaina umlou. Tahsa chungchang thu chu, ima jouse chu Pathen khut a um ahi. Lhagao chungchang thu tailou kiti chu. Chuti ahile tahsa toh kijop mat Purim ahi tah jeh a chu ipi ngai ham? Itao pouva ahile Pathen, katahsa nang khut a um ahin, nalo lo kilo o, tia Pathen koma kitao ahi chu. Tahsa suhmit ding hung kigot teng le kitao tho a, lhagao suhbuh ding hung kigot teng le, ei khut a um ahi jeh a chu lhagao kiti chu yirat shamayim, Pathen gin ding chu ei khut a um ahi jeh a chu, en gal gabol ngai ahi chu. Tahsa chungchang thu hile Pathen khut a um. Chea chu kitao a, Pathen in abol bol ding kibol ding, ajeh chu ama khut a um ahi jeh a. Chujeh a chu Abraham, hoiya pat a hung kijildoh ham tile Abraham in jong Sarah imeinu. Pharaoh in Sarah chu ipi ding ati o. Alhagao a-ochat lou pi chu. Alhagao chu imacha ding ati lou pi chu. Atahsa hi chu adei chu. Tua isei tau chu. Tahsa hi teng le ipi ngai kiti ham? Tahsa chu Pathen khut a um ahi jeh a chu, Pathen koma natao pou le Pathen in ama khut a kingam ahi jeh a chu Pathen in alo lo kilo ding ta chu. Lot chu ipi toh, hoilai chu lhagao toh kijop man um ham ti chu Lot chu. Lot chu lhagao toh kijop man ahi jeh a, lhagao thu toh kijop man ahi jeh a, eima kipat ngai itiu chu. Yirat shamayim chu ei khut a um ahi. Thil dang jouse Pathen khut a um in, Pathen ginna ding le emunah neina ding vang eiho khut a um ahi ti a chu, Lot kimat chu lhagao toh kijop man ahi jeh a chu, eima kipat ngai jeh a chu Abraham kipan ahi ti chu. Lot chu lhagao toh kijop man a ipi um ham iti ahile, Nimrod kitipa hi nikhat Abraham koma ahung e ti chu. Hiche Lot kimat masang langa hi. Nimrod chu Abraham koma hung in tin hotel a, Abraham hotel a hung a, an ahung neh. Vateng a an ahung neh. An aneh jou a hi Nimrod in jong Abraham koma, ka kipah e, an vatah a nei nehsah te chu. Abraham in jong, ipi ati ahile, aman pe lou a na pot got ham, ti chu. Nimrod in, ka jah dan toh bah ahile, nang hin free in an na hom in, ami jouse man bei in an na nehsah e ti ka jah chu la. Ken ka hung neh le ipi jeh a kei koma man na la got, ati chu Nimrod in. Abraham in, adih e, na thusei chu adih e. Mihem te in an ka koma an ahung neh uva le free in ka hom in free in ka nehsah e. Hinla Elokim, Pathen in ahung neh le vang aman ka la ji, ati chu. Abraham neo laiya meituh sunga lelut chu koi ham, Nimrod ahi chu. Ipi jeh a lelut nom? Abraham in Nimrod ahou nom lou jeh a. Nimrod in kei hi Pathen kahi akiti chu. Mihem te chun free in ane uvin, Pathen in free in ane ngai poi, ati chu Abraham in. Hia chu nang Pathen nahi chu la. Hia chu nang na pe ngai chu la, ati chu. Ka seipi ding ham, Abraham in, ka seipi ding ham. Mi ahung ne jouse khun, free a an hung ne jouse in, apot teng ule, kipa thu asei uva, Pathen in na thilpha bol man hi nan dit ding ahi, nan pe, nan lepi kit thotho ding ahi, tin eidalha jiuve, ati chu Abraham in. Hia chu nang Pathen Elokim kitipa na hung ahi tah jeh a chu, atia na pe ding ahi, ati chu. Ale Nimrod in jong, chuti ahile la, ijat ham ka pe ding chu, ati chu. Abraham in jong an khut tai, ati chu. Kum hijat jat jou nunga, kum hijat jat free a an ka hom a, mi hijat jat a neh, mi neh jat jouse chan khut tai, ati, chan khut na hile, a billion billion, a million million alhing tai, ati chu. Nimrod in jong, hicheng chu khat chu nei nehsah ka neh a, hijat jat chu na lah got, ati chu. Gucha nahi Abraham, ati chu Nimrod in. Abraham in, ahipoi, ijat ka sei tah chu la, mi free an hung ne jouse in, apot teng ule kipa thu asei uvin, Pathen in na thilpha bol hi, na thilpha bol man nan sahpeh ding ahi, tin eidalha jiuve, ati chu. Hia chu nang Pathen pa na hung ahi tah jeh a chu, amaho jouse neh man chu na pe ngai e, ati chu. Nimrod in, ka pe lou le ipi nei lo ding, ati chu. Na pe lou ahile na lengvon chu ka sutlhah peh ding, na sakol kangtolai abon a thupi, na thil thupi jouse ka lah peh ding nahi, ati chu. Na keu tol a na kinungle ding ahi, ati chu na in a. Nimrod in jong, serious mong mong hi tah phat na chu, tun sum ka pu poi, ati chu. Hijat jat chu ka nei poi, ka in a um e, ati chu. Abraham in jong, tua sum na nei lou a, tua na pu lou a, na in a um ahile Pathen nahi lou ahi, ati chu. Pathen chu mezuman, cash a, hoilai mun hijongle cash anei ahi, ati chu. America che jongle dollar anei ahi, ati chu. India che jongle rupee anei ahi, ati chu. Israel che jongle shekel hi jing ahi, ati chu. Petpet na Pathen in sum anei ahi, ati chu. Nangin apetpet a sum na nei thei lou le, Pathen hilou nahi, nahi e, ati chu. Chuphat a chu Nimrod in jong, hinge, Pathen kahi poi, ati chu. Abraham in, chuti ahile Pathen nahi lou, nahi lou ding ahile, nahi nom lou ding ahile, sui kai in, tin sui akaisah tai, ati chu. Achu Nimrod in jong, kei hi, keima Nimrod, Nimrod, Thangjangam chapa Nimrod hi Pathen kahi poi, tin sui akai tai, ati chu. Ale, chijeh a chu Nimrod in Lot chu amat ahi, ati chu. Lot chu ipi jeh a amat ham iti ahile, Lot hi Abraham toh kilou ahi, ati chu. Abraham toh kilou ahi jeh a chu, Lot hi mat a, mipi jouse koma hi Abraham in thu ana sei jouse chu jou ahi, tia phon lesah dinga hi, Lot amat ahi, ati chu. Ipi jeh ham? Leshem Shamayim, Pathen min theng, leiset a kiphong jal ding hi Nimrod in adei lou. ngah ding, Pathen min hi umsah lou ding dei jeh a Lot amat ahi jeh a chu Abraham in Lot aga huhdoh ding chu lhagao thu toh kijot mat ahi ti chu. Ajeh chu ipi ham, Lot aga huhdoh ahile Nimrod planning fail ding, planning fail ahile Pathen min theng chu kiphongjal ding tin ahi chu. Nimrod in Pathen min kiphongjal ding adei lou jeh a Lot amat. Abraham in Lot chu aga huhdoh ahile Pathen min kiphongjal ding tin ahi chu. Chujeh a chu Lot kimat aga huhdoh pa chu lhagao toh kisai ahi ti chu. Tun achaina dingin, וכל מי שלא ראה כנגין של אומות העולם בעולם הזה, זוכה לראות לעולם הבא. Masechet Avodah Zarah. Gemara Masechet Avodah Zarah a chu ipi asei em ti ahile, koi tabang hiche lai leiset a, leiset mihem toh gam khat toh gam khat kidou, gam khat toh gam khat kigal, kigaltu ho velou a chu Olam Haba amu ding ahi ti chu. אסור לראות מלחמות של בעלי חיים בעולם הזה. כך אומר הגמרא. Hitobang ma chu Gemara in, tua isei bang uva chu, gancha toh gancha kidel ho jong vet phal lou ahi ti chu. Koi tabang gancha toh gancha kidel ho ve a enjoy bol a chu, Olam Haba amu lou ding ahi ti chu. Chukit le gancha toh mihem kidel ho jong. France gam ham, Spain gam ham kahepoi. Sil ham, loi ham. Punsan, adah uva punsan, khosa ji ho, chutabang ho vel ho bang. Ahilou la hi, ahilou jongle gancha toh gancha kidel ho. Discovery lah vel a, gancha toh gancha kidel. Hung kikapdoh kive ho jong. Hiche ho vet tah mong mong lou ding tin ahi chu. Tua pat na chu ihet u hitan tin. Ivet got talou ding, Olam Haba imu nom uva ahile. Ipi jeh ham. Gemara in. Midrash a kisei. Slicha. Gemara Masechet Baba Batra, Amud Bet, na a chu ipi kisei em tile, כי אתה רב דמי יונתן עתיד גבריאל לעשות כנגין עם לוויתן. Khonung teng le Leviathan, Gabriel in, Gabriel vantil in Leviathan hung kidelpi ding ahi ti chu. Hoiya kona kiladoh ham, Iyov, Job, bung 40, chang 25 na a chu. Hiche a kisei chu, Gemara Masechet Baba Batra in. Khonung teng le Gabriel in Leviathan hung kidelpi ding. Hiche chu koi tabang amu nom i um uva ahile, hiche lai leiset a, gancha toh gancha kidel vet lou ding, gam khat toh gam khat kigaltona ho jong vet lou ding, mihem toh gancha kidelna ho jong vet lou ding. Choi, ina bol ji uvin eiho in jong. Achal toh achal kidelsah, ina kidelsah ho. Hiche tabang ho vel ho jong. Hiche vet lou hel ding. Khonung teng le Leviathan. Gabriel in Leviathan ahin koidoh, ahin kidelpi. Imu nom uva. Sukkah Leviathan vun noiya kisahna noiya, itou nom uva ahile, hitabang ivet ho hi, ingah u ngai, imit u ikiven u ngai chu. Ti chu hintin, Leviathan, Pathen in Leviathan hi akicheppi ji, ti chungchang thu hi, Be'ezrat Hashem, akit le, Bli Neder, promise louvin, akit parasha kit teng le, seina hoitin, parasha kit na khu toh, hung kijop man a jong aumin. Tuni i parasha u iseidoh thei sun hichen chu hi nga tau hitin. Iseidoh ho jouse Pathen in phatthei boh peh hen lang. Imalam uva, Torah hetna lama, ikhantou jing theina ding uvin jong Pathen in phatthei boh peh hen lang. Kit jongle imalam uva, aliyah hung machal jing theina dingin jong Pathen in, i Divrei Torah seidoh jal uvin phatthei boh peh tau hen. Baruch Adonai le'olam, amen ve amen.